F1 グランプリ。超人的なドライビングと最も優れたテクノロジーで世界のモータースポーツの頂点にあるレース。マシンは優秀かつ最高のレーシングチームの手で設計され組み立てられサーキットを疾走する。ホンダ・マルボロ・マクラーレン、この世界最速の F1 チームは1988年までに6回のワールドチャンピオンシップ、そして4回のコンストラクターズチャンピオンシップを獲得し70以上ものレースに優勝している。マクラーレンのドライバーアラン・プロスト、彼はこれまで2度のワールドチャンピオンシップを獲得、そしてグランプリ史上前人未到の優勝回数を更新している。そしてもう一人、88年ワールドチャンピオンアイルトン・セナ。その天才的なレーシングテクニックは決勝はもとより予選でも遺憾なく発揮され最多ポールポジションの記録を持つ。この2人が身を置く F1 の世界とは何か。この上なくリスキーなビジネスの中で自らの力を極限まで引き出し常に優勝を目指していく F1 ドライバーとは何か。 When you're driving, you are risking. There's no difference. Of course, if some drivers have accident every time they drive is because they are doing it wrong. They are taking the risks, but they are taking the wrong risks. So when you are driving, you are risking, and you have to judge the risks you take. プロフェッサー、教授と呼ばれ明快な頭脳と冷徹な計算で F1 に君臨し続けるプロスト。数々の栄光を手にしてなお飽くなき勝利を目指す。 The problem is I'm very successful in Formula One. If I was not, that would be easy to stop and change because I've achieved a lot, you know, in motor racing and I have nothing to prove, I think, and that would be easy to stop. It's more difficult because I'm successful. I have a fantastic car and unbelievable team, and it's difficult to stop in this condition because when you start racing, you always dream to have this kind of team, the Marlboro McLaren Honda team. It's the best team you can have, and for sure, maybe that can't happen for the next 20 or 30 years, and it's difficult to stop. 世界最速の男たちを率いるチームマクラーレン総帥ロン・デニス。彼はマシンデザイナーやドライバー、そしてエンジンサプライヤーが目まぐるしく変わる F1 グランプリにおいて最も成功したチームマネージャーの一人だ。彼は F1 界最高の戦略家とも言われている。 It's really the satisfaction of getting it right, not being right. It's a bit too egotistical. Of getting it right, that means involving everybody in a decision-making process to try to be the visionary element in it, and then to find yourself a year, maybe 2 years down the road with things bearing fruit, and that's a great feeling. 青く澄み渡ったアリゾナの空の下、合計数百トンにも及ぶ F1 マシンやその機材が整然と並ぶ。ここにいる全ての F1 チームは2日後の日曜日、89年 F1 第5戦アメリカグランプリ決勝に向けその準備に忙しい。決勝のグリーンシグナルをきっかり53時間後に控えた今、彼ら F1 チームの共通かつ最大の目標はいかに良いスターティンググリッドを獲得するかである。この時だけはいかに有名な F1 ドライバーとてスター扱いされることはない。彼らは優勝に向けて動くチームの一歯車に過ぎないのだ。しかしこの瞬間、彼らドライバーはすでにプレッシャーと戦い始めている。 It's big pressure all the time. It starts on the Thursday when you come to the race circuits to see if everything is fine, do the final adjustments and the final plans. And then Friday is from the morning to the evening, and Saturday the same, and Sunday you get to the peak, going to the race. The worst tension I have is the day before the first practice, because I'm always a little bit worried, you know. I don't know what it's going to be, if I'm going to be competitive, or the track and the setup of the car and all these things. I think a little bit too much the day before the practice, and then when the race weekend start, then the pressure is about the same. It doesn't go down or up before Sunday. It's about the same. ニール・オートレー、チームマクラーレン F1 カーデザインのプロジェクトリーダー。 Every race you're trying to improve the car a little bit more, so there's always last minute pieces ready to take out which you have to carry with you on the aeroplane. So
there's always a bit of pressure just on the few days before we actually leave to go to a race. バックミラーの調整はセナにとって非常に重要である。なぜならこれまでのほとんどのレースで彼のライバルは彼の後ろにしか存在しなかったからだ。アリゾナ州フェニックスの市街地に作られたストリートサーキット。灼熱の太陽、気温は43度。この年この砂漠の街に初めて F1 グランプリがやってきた。ギアセッティングはチームとドライバーにとって重要な仕事である。ギアレシオの選択は前回そのサーキットで使用したデータを基準にテストを始める。しかしフェニックスのように初めてのコースではコンピューターが弾き出したデータをもとに標準的なギアレシオを組み、数ラップした後ドライバーとチームのディスカッションでベストなギアセッティングを完成させる。 The decisions that you make over the Saturday and Friday on the car setup, on the tire choice, engine settings, that you must get it right, or let's say in some cases when you're not sure, make sure you don't make wrong judgments and big mistakes, because then you're gonna pay in the race. And I find harder to make all of that than actually driving. ドライバーが下さなければならない重要な判断の一つにタイヤチョイスがある。 F1 で使うレーシングタイヤはワンイベントで数百万円ものコストがかかる。タイヤは表面の温度が上昇するにつれグリップが良くなる性質を持ち、実際にマシンに装着した時に最高の性能を発揮できるようタイヤウォーマーで温められる。予選用、決勝用、雨用、種類は様々。グッドイヤーとピレリの2社が F1 に参戦している。 The big decision will be which tire compound to use. In other words, we have a choice of two, and the decision will be based on not on the temperature, but on the speed after 10 or 15 laps. If the driver chooses the wrong tire, and the final decision is up to the driver, it can really affect the race. Unfortunately, nobody knows absolutely for certain until about lap 50, which is a little late. どのタイヤを選ぶか。ディスカッションは決勝レース当日マシンがピットを離れる直前まで続けられる。サーキットではマシンセッティングのためのフリー走行が始まった。ドライバーはサーキットを走る。そしてピットに戻りドライブ中に気づいたさまざまな点を指摘する。ウィングやサスペンションを調整しまたコースを走る。この単調な作業の繰り返しにドライバーの体力は極端に消耗される。 F1 は重労働。蒸し風呂のようなコックピットの中鋭い横 G を首に感じながらコーナーを駆け抜ける。本番では2時間ものレースを戦わなければならないのだ。 Nothing to do against Shifu. Sometimes you can put some strap, below your shoulder. You just hold it to your helmet. Then in this case, you don't go too far, because what happens is the muscles of the neck, are very strong. You can see my neck is very big, but I've never done any exercise for the neck. It's only racing, And what happens is after a few laps, the muscles are not strong enough, and your head goes far and far, and then you destroy completely, and you can't drive anymore. That happens very, very often. When I started Formula One, I could not see very often some drivers making a lot of exercise. But now it's people are doing a lot of exercise. We're obliged to, because not only for racing, but the life we have, traveling a lot, testing almost every week, so working quite hard. Physically, it's very demanding, セナはトップタイムで初日のフリー走行を終えた。しかし不満。ドンデニスが説明する。 Not first and second, but that's pretty much question. Getting a clear lap on the qualifying tyres, which neither driver did. So this afternoon's going to be quite important to try and get a traffic-free run. フリープラクティスが終わると1回目の公式予選。
1000分の1秒にしのぎを削る自分との戦いである。合わせて2回行われる予選はフリー走行とは趣を変え、集中力を高め、ベストなワンラップに全身全霊をかける。ポールポジションはドライバーの勲章であり、誰よりも前に並ぶことがレースでの好結果につながる。1000分の1秒の世界に繰り広げられるバトル。そのバトルに最も多く勝った男、最多ポールポジション獲得記録を持つアイルトン・セナ。Qualifying is big pressure because you go on the limit and you must do it, otherwise you'll be behind. Otherwise, but on the other hand, you shouldn't go over it, otherwise you crash. 予選で使えるタイヤは各ドライバー2セットまで。ほとんどのチームはグリップ力の高い予選専用タイヤを使用する。You have to choose what is the best moment to have the best chance to have a clear lap, which is the most important. And that's experience is important, but as I said, I believe more in luck sometimes. Yeah. 予選中のマシン、そしてドライバーはベストラップタイムを目指し極限の状態で走り続けている。時には決勝レースよりも危険な状態で。ここ何年か予選におけるセナのタイムは際立っており、その走りはまさに超人的。So much determination, so much strength. You just go, and there's very little to stop you. You just commit to it, and you may see things that drivers that are not to that level cannot see, or take a little longer to realize. セナはこの前の第4戦メキシコグランプリでジム・クラークの持つポールポジション獲得最多記録に並んだ。フェニックスグランプリ1回目の予選が終了した今、セナはトップ。マスコミはセナの記録更新を信じて疑わない。予選タイムが振るわず2位のプロストは表情が冴えない。しかしレースは予選結果だけで全てが決まるものではない。今日の予選でホンダ・マルボロ・マクラーレンはフロントローを独占した。だがロン・デニスはAlthough we finished up first and second, real difficult to get a clear lap, and the ambient was climbing so steep that grip levels were changing through practice. I think by choice we'd should have got the qualifying tyres on a bit earlier, but I think although we made a mistake, I think other teams made a bigger mistake. Was your qualifying lap much as you thought it would be? It was quick enough to be on pole. I don't know if it's going to be enough to be on pole for Sunday. So I wait to see what happens tomorrow afternoon. Were you happy with your own performance? Of course. I think it's not every time you get a second and a half ahead of everybody. So I think it was good enough. I'll take the responsibility. We'll leave it as it is. The race itself is very much the end product, and it's not just a question of planning for that event, it's a question of planning for the season, or even planning 2 or 3 years ahead in order to arrive at a situation of consistent competitiveness. レースに勝つということは長い試行錯誤の繰り返し、そして緻密な計画の一結果に過ぎない。その結果を生み出す場所はサーキットの喧騒から遠く離れたイギリスにあるマクラーレン・インターナショナル。ホンダ・マルボロ・マクラーレンの勝利の鍵がここにある。ここではおよそ120名の技術スタッフが巨額の資金とこの世で手にしうる最高の工作機械を駆使し、1年にたった数台の F1 カーを作り上げるために働く。メインホールには過去チームマクラーレンが送り出した歴代ワールドチャンピオンの F1 マシンが並ぶ。勝者の栄誉をたたえるトロフィーのコレクション、マクラーレンの偉業を静かに物語る。
デザインルームはサーキットとは対照的に閑静な空気が支配する。 F1 マシンプロジェクトリーダーのニール・オートレイにとって昨年最大の課題はマシンの軽量化であった。 We're always fighting every gram. Say 100 pounds is probably worth about a second a lap. So you can extrapolate from there, see what difference it makes. So that, you know, every little bit is important because everybody else is fighting hard and nobody gives an inch. I mean, because we're using a V10 engine, it's inherently going to be more heavy than a V8, which a lot of other teams are using. So it makes it a little bit more difficult for us to achieve the 500 kilogram weight limit. But I think we can do it with the sweating. この明るく落ち着いたセクションから生み出される世界最速の F1 カーはライバルチームたちの驚異と羨望の眼差しを受け、チェッカーフラッグを最初に受けることになる。ライバルたちはこの場所で描かれる設計図を一目でも見たいと願うが、それは叶えられない。設計図には各パーツの設計や配置だけでなく、ボディなどに使用される耐久性の高い金属のスペックも書き込まれる。近代の F1 はハイテクノロジーの導入により、そのデザインプロセスは極めて高度なものになっている。他のチーム同様、マクラーレンもコンピューターを積極的に導入。設計スタッフはコンピューターシステムの講習を定期的に受ける。Well, just to interrupt, Kevin. Yeah. This is one of the benefits of doing it on a computer. There's an engine modelled in surfaces with a cowling over the outside, and you can see quite clearly that the cowling is going to interfere with the engine. Now, we've been able to find this before anything's ever made. A few alterations to the surface for the cowling, and we can ensure that everything will fit before it goes on. So now we can go on from there and transfer the information from the computer straight down to the NC machines and get a cowling or a model off fairly quickly to put in the wind tunnel. 最終デザインが決定すると、まずモックアップと呼ばれる木製の実物大模型が作られる。ハイテクノロジーを凝縮した場所で白衣を着たスタッフたちがのみで木を削り、モックアップを完成させていく。モックアップが出来上がるとモノコックフレームが製作される。モノコックは F1 マシンのパーツの中で最も大きく、ドライバーが直接乗る部分に当たる。現在 F1 カーのフレームはそのほとんどが金属製ではなく、強度の高いカーボンファイバーで作られる。この6トン近い重量の扉はヨーロッパで技術的に最も進んだ巨大なオーブンに蓋をするもので、この中でカーボンファイバー製のフレームはおよそ150度の温度で焼かれ、その結果非常に軽いが最高に強いモノコックが作られる。モノコックフレームはこれでおよそ時速240キロのクラッシュに耐えられ、その強度の高さからドライバーのすぐ後方にはエンジンが、エンジンにはギアボックスが、ギアボックスにはリアサスペンションが直接取り付けることが可能になる。コンピューターは設計デザインだけでなく、複雑な作業をこなす機械の動きも制御している。オペレーターが設計図を読み、それをインプットすることにより旋盤作業は自動的に行われる。しかしこのような最新技術を用いて作られる F1 マシンも、組み立て作業に関しては人間の手が最高の道具となる。これには妙な安心感を覚えざるを得ない。ワールドチャンピオンシップの獲得と同様に、時にはドライバーの命をも左右する各部品の品質管理は重要な問題だ。最新の機械が誤差1000分の1ミリ単位で作り出した部品でも、それらが設計図通りのクオリティを有するか確認する。そしてそれはマシンが完成し、組み立てられた後も再確認され続ける。Right, for each Grand Prix that we go to, we have a setup sheet issued by the engineer in charge of the car, and we relate to it, which is here. This will be the setup sheet, and also what we're doing at the
back of the car now is checking the camber on the rear of the car to make sure it conforms to the setup sheet. And we go through all the dimensions on the car to the setup sheet to make sure everything is correct at the time of going to the race. F1 チームの運営は単にマシンを設計し組み立てるだけではない。世界中で行われる年間16のレースに向け、完成したマシンやそのスペアパーツの輸送、そしてチームスタッフの移動、延べ1300室のホテルルーム、750回ものフライト、数トンにも及ぶ機材の大陸間輸送など、その手配は全てチームによって運営されるのだ。Well, every time we do a race in Europe, we have to put it in the truck, and every time we do a race overseas, we put it in these, and then we pass all these up. And so we do like one race at the beginning of the year in the boxes, then we do 2 races in Europe in the truck, and then we go 3 races back in the boxes, then 6 races in the truck, and then 2 back in the boxes. So it's in, out, in, out. 決勝を29時間後に控えた89年アメリカグランプリ2日目午前9時。エンジンは温められ、セナはすでにコックピットの中にいた。今夜メカニックがホテルの快適なベッドで寝られるのは一体何時になるのだろう。Normally, we change the gearbox, engine, and brakes, and that would normally take us round about to about 10 o'clock this evening. If we damage anything, then of course the hours tend to escalate. But hopefully we'll be finished at a reasonably sensible time tonight. 何事もない日であってほしい。彼のささやかな願いはここフェニックスのストリートコースでは叶えられそうもない。サーキット上には目に見えない危険が隠されている。全てのコーナーにはタイムを稼ぐ最高の走行ラインが1本だけあり、ほとんどのドライバーはそこを通過する。その他の路面にはタイヤカスや剥離したアスファルトが散らばり、それがタイヤにつきグリップを失うことになる。ドライバーはそれをマーブルと呼び恐れる。午前のフリー走行中、あのプロストがスピン、フレームとギアボックスを壊して帰ってきた。砂漠の真ん中の埃っぽいフェニックスのコース、プロストは自分のミスだと認めた。2回目の予選を目前にした今、彼はこのコースが嫌いになったようである。I don't like very much. It's not very interesting for me, and I like much better than natural circuits. But we have to get points anyway. しかしプロストはこの程度のミスで気落ちするドライバーではない。I think the really successful Grand Prix drivers are extremely complex people. What a driver does is he's driving at 100% all the time, and at the same time he's watching what's going on with the engine, he's watching what all the instrumentation's doing, and he's trying to outsmart the guy in front of him or keep the guy behind him or even more elaborately try and think out a strategy for the race, which might mean conserving fuel or conserving tyres, and only part of that can be done before a Grand Prix. チームはプロストのマシンが受けたダメージが予想以上に大きいことからスペアカーを用意することを決めた。この時同僚のセナは確実に自分のラップを重ねている。Every time I sit in the car, I have a challenge. And that is what gives me the motivation to drive fast and to dedicate most of my time to my profession, to train hard. And the challenge is just going as fast as I can and be every time ahead and win as many races as I can. 2度目の予選が始まった。決勝まであと24時間、ミスは許されない。スターティンググリッドを少しでも前にする最後のチャンス。マクラーレンはこの予選を無難に終えた。予選の結果を確認するセナ。彼は自分のタイムを縮めることはできなかったが、34回目のポールポジションを獲得した。プロストは2位。チームはフロントローを独占したが、最大の不安材料はプロストのマシンのダメージだ。It's normally a job that would take probably 4 or 5 days in the factory if it was at all possible. So that means working late tonight? Yes, we'd have to have people working through the night to try and repair it and then rebuild the chassis back into a car.
アメリカグランプリ決勝前夜、砂漠の街は静かに明日のスタートを待つ。しかしガレージでは各チームともメカニックたちの熱のこもった作業が遅くまで続く。 F1 メカニックの生活は極めてハードだ。先週いっぱいメキシコにいた彼らは来週カナダに行く。気温の変化、異なる言葉、時差の違いだが、ここガレージだけは世界中どこに行っても変わることはない。マクラーレンのメカニックの年収はおよそ2万ポンドと言われる。彼らは自分の担当するマシンをスターティンググリッドに並べるためなら24時間何日でも仕事をする。だが決して手抜きや無茶はしない。彼らのちょっとしたミスがドライバーの命を奪う危険性があるからだ。We'll work until it's basically finished. We need to be, I think the warm-up is 9:10 tomorrow morning, and we have to be ready for that. レースの勝利は単にサーキットで決まるものでも工場内の作業で決まるものでもない。ここフランス南部のサーキットポール・リカールなどで年間通して繰り返されるテストこそレースの勝利につながるのである。Much more work than I did in 10 years ago when I started Formula One. We had, I think, 11 or 12 races, and was testing 3 or 4 times in the year. It was a very easy job. And these days, we are testing almost every week and racing 16 times, and we are very, very busy. どのチームも常に新しい技術と試みをテストしなければレースに勝ち続けることはできない。マクラーレンのギアボックスはこれまで数多くのレースを戦ってきた信頼性の高いものだが、チームはこれを変えることにした。プロストは不満そうである。I like the test very much because it's part of the job where you learn the car better. You can test, you can try different things. You have no time to try these things in a race weekend. And it's also, everybody has to understand that it's the races are won or decided before the race weekend. It's these days of testing. F1 のギアは通常6速。レース中におよそ2000回以上行われるシフトチェンジがスムースにできるか、それはドライバーにとって非常に重要な問題だ。It's soft, but it's a long way, yeah? Yeah, well, this is a modification that Alan suggested. That we've changed the gear lead to get more leverage. So there's a better match between this movement and this movement. A lot of movement. Go. It's now more than the other gear. Yes, it's much Before more. it was less than The problem is sometimes, you were not really getting in the right gear, so you had a sort of friction, sort of problem. Then the old gearbox started to be stiff. Now it's more than that gearbox. It's much more, right? Before was a lot less. Yes. Cannot we be in the middle? Yes. Yes. Same as that one. Yes. この新しいギアボックスをテストする時間は十分にあった。しかしこのギアボックスのトラブルはシーズンを通して結局解決されず、いくつかのレースで2人のドライバーは優勝を逃すことになる。またテストは今後レースが行われるサーキット用にマシンをセッティングし、そのデータを得るためにも行われる。例えばフェニックスで予想される高い気温の下でマシンがいかに反応するかを試すのだ。車高がわずか1ミリ下がっただけでもマシンの挙動がどう変化するかいとも簡単に予期できるアラン・プロスト。彼のようなドライバーはマシンを熟成していく上で欠かせない存在だ。Let's try first the old car down. Yeah, just 1 millimeter down and then. Very fortunate. We've probably got the 2 best drivers in the business. Ayrton, did you try less wing or not? Not yet. The only worry, I mean, for
scenes will be okay for sure, but They're both very intelligent, very sensitive to the car, and I think they can both drive very quickly without having to work very hard. And I think that's important when you're testing, that you're able to analyse what the car is doing all the time, so that when you finish a run, you can come into the pits and tell the engineers exactly what the car's doing or what improvements or negative improvements you made since the last run. And I think if you've got a driver that is very fraught to get his lap time, he has to work too hard at the driving to be able to analyse what the car's doing. So I think we have quite an advantage there over some teams. テストではドライバーはそれほど緊張を強いられない。彼らはテスト中に何を考えているのだろう。 you have plenty of time to do all the work that you have to, and you can think more, you can go through things methodically and learn. And I like always to learn a bit more. From me straight home, I can't see the road very well. Everything is a little bit like that. The white line that is going from the middle of the circuit is like that. I can't see the circuit. See if I get it clear. It's not a normal tire vibration, you know. It's a kind of thing going like that. It's not going over. ほとんどの F1 チームはイギリスに本拠地を構える。チームの使うトレーラーのナンバープレートを見れば彼らがイギリスからやってきたことがよくわかる。しかしマシンの心臓部であるエンジンの提供者エンジンサプライヤーはイギリスだけにあるわけではない。マクラーレンの華やかな活躍を決定的にしたエンジン、それはイギリスから遠く離れた日本のホンダの手で作られている。現在の F1 においてホンダをはじめとする日本企業の進出は目覚ましいものがある。マクラーレンの場合ホンダは膨大な資金と優秀なエンジニアを投入、成功を収めている。ホンダ V10 エンジンの完成度の高さは言うまでもない。ホンダは F1 から何を学んでいるのだろうか。 Our aim is to make a new car, and for that the most important thing is the young willing engineers, and how can we educate those engineers through the Honda's culture, through the Honda's philosophy. The racing is one of the best methods, and willing engineer has the willing to do the job in racing. He has an enthusiasm, and through those enthusiasm they will. It's not easy to win, but through those severe experiences they will learn a lot: culture, technology, mind, and those engineers, after finishing the racing program, they will pass to the production cars, and that will be passed through the products to the customers. And most of the cases, those cars will be successful in the market. I think in such a specialised field, we are equal partners. They have vast resources and an intense commitment to their side of the partnership, which is to produce race-winning engines. And we have, I hope, considerable expertise and probably the largest resources in our field to put behind the chassis production. And therefore the partnership in a strange way is balanced. Having said that, of course, the cultural differences is the real challenge. Understanding how their company operates, understanding even how a Japanese person thinks, which is completely different to a Western person. It's not just a different language, it is a different way of thinking. And that's an enjoyable challenge because, to be quite honest, I think I've learnt a lot, and I hopefully in turn the company's learnt a lot from the relationship so far. It was a little problem last year when I first worked with them.
It was quite difficult to understand their mentality and to understand their approach of the competition. But they never come to you, never ask. They don't ask very often some question. You have to go to them, and it was not the way I used to work. People come normally to me, and then we talk, and we exchange a lot. The words. And with Japanese, it's much more quiet. They don't speak very much, and you have to be there. You have to put the pressure all the time, which was very unusual for me. ホンダが F1 で起こした大きな革命、それはエンジンのエレクトロニクス制御を大幅に拡大したことだ。実際にサーキットを走行中、エンジンの情報は全て電子制御システムを通り、無線によりピットのコンピューターからプリントアウトされる。これによりチームは今現在のエンジンの状況が分かるのである。プロストにシートベルトを装着するメカニック。彼らは常にドライバーの命を預かっている。ドライバーはメカニックを信頼し、コックピットに身を沈める。I think it's very difficult to be friends with all the mechanics, and it's even more difficult to be friends with only one or two mechanics. But I must say that I have a fantastic relation with mechanics because I think we understand, each other. So that's the best, We don't need to say hello, to shake hands every day, every morning, every evening when you leave. It's sort of feeling we have, we are all colleagues and all friends, if you want. But we have no time, unfortunately, to go out for dinner. I mean, not very often, sometimes, but not very often. It's difficult to have 50 mechanics or 80 mechanics in your team, It's difficult to know each other very well. It's always important to understand people, because if you are able to establish a good understanding relationship, you can evaluate better the situations you get faced to during the stress and during the pressure over a race weekend. ドライバーとロン・デニス、彼らは強い信頼関係で結ばれている。He's a very ambitious man, and I like that. He works very hard for the team and to the success, and he's a very clever man. And I'm saying all that because I really do believe in everything, and I am probably one of his biggest fans. Although we have our difference, sometimes I respect him a lot. We are together since 1984 now, and it's a long relationship, between driver and a team manager. But Ron became even more a friend than team manager for me. But we can separate two things very well. So sometimes we have some big fight arguments. I like his character. He can separate fun and work very well. He's working very hard, and as a team manager, I think it's for sure the best from far, because he's working hard. He's always try to improve things in his team. He thinks first about the team, then about him. He's fantastic, and as a person he's completely different than a lot of people think, He's very funny, big sense of humor, and everybody thinks he's cold, and he's a nice person. It is a very complex relationship, mixed personalities, and my role in it is to maintain a balance, maintain harmony in a situation which is electric because they have a common objective. And so the portrayal of the media when they're talking about the drivers is far too simplistic, and the handling of the drivers, which is in itself a challenge, is not one of a paternal fatherly figure saying do this, do that. It's far more of I would say a wise mediator trying to always demonstrate the other side of the coin.
1989年6月4日フェニックス。この日街はこれまでにない日曜日を迎えようとしていた。 F1 グランプリは単なるスポーツイベントではない。世界中の人々が参加するビジネスなのである。人々はその準備に胸の高鳴りを感じ、ボルテージは上がる一方だ。しかしピットでは冷静な討論が続く。チームもスタンバイ OK。 F1 は夢を追うビジネス。日本人オーナーのチームやスポンサーも増えた。フェニックスはこれから7年間 F1 グランプリを開催する予定だ。今日までの3日間、世界中で5億人の人がテレビ、ラジオ、新聞、雑誌を通してここフェニックスに注目。レースの模様は衛星中継され、72カ国でおよそ2億人の視聴者がテレビの前に座る。市内には10万を超える観客が訪れ、およそ150万ドルの経済的活性化が図られる。アメリカ・アリゾナ州フェニックスは今後世界中の F1 ファンにその名を残すだろう。 I don't like to do any real business in the pit lane at a venue, but it's quite a good environment in which to talk to senior executives, because of course when they're in their own environment they've got other things on their mind. So it's a good area for propagation of ideas. ダミーグリッドについたセナとプロスト、彼らはすでにコンセントレーションを終えている。 I used to sleep more, but I do sleep between 6 and 8 hours at the race weekend. When I'm not at race weekend, I like to sleep 10 to 12 hours. lots of sleep. First years in racing was a big problem for me. I was in trouble to sleep maybe 1-2 nights before the race. Now it's absolutely no problem. The worst is after the race. フォーメーションラップがスタート。レースはこの新設のストリートコースをゆっくりワンラップした後、スタートが切られる。メカニックたちはピットに戻る。不測のマシントラブルに備える。2時間後、笑顔でドライバーを迎えることを祈りながら。 What is really important is that you have a clear mind on that day, that you are completely clean on your thinking, so you are able to give all your mind to what you're doing. エンジン音が高鳴り、シグナルが赤から青に変わると、26台のマシンは一斉にスタートしていく。セナの心境はどうなのだろうか。 Driving when you come to the race is more a natural thing for me, and the tactic you approach it from the start, depending where you are on the grid, where you are after the start, is much more natural thing for me. The hardest thing is to get everything together, put everything together. Driving is not just driving. In 5 years I've been in Formula One. I have developed myself not only as a racing driver technically, but also mentally. What I have seen, what I have learned, I can give much more and I can learn much more if I go deep into it, particularly on the psychological side.
ところがこの日セナのマシンにトラブルが発生した。エンジンがミスファイア、原因不明である。セナは34ラップ目、プロストに合図を送りチームメイトを先に行かせた。同じマクラーレンにいながら最大のライバルであるセナとプロスト、時にはこういうこともある。ピットに向かうセナ。マクラーレンには珍しいレース半ばのトラブル。タイヤを変えずエンジンだけを見させるセナ。この後レースに復帰したが、もう一回ピットインしてリタイアとなった。ビルの谷間を飛ぶ無線が電気系統にトラブルを生じさせたのであった。一方プロストは最強のライバルセナのリタイアにより難なくトップの座を取り、2位に大差をつけ順調に周回を重ねる。そしてファイナルラップ。アラン・プロストは精神的にも体力的にも余力を残したままチェッカーを受け、通算36勝目を挙げた。For me, it's more mentally. Physically, I never have a big problem. I'm in a very good shape, but mentally, is especially when it's hard for the concentration and very difficult track. Mentally is more than the problem. 勝者プロストがウイニングランを終え戻ってきた。セナの姿はどこにも見えない。How do you think today's race went? About half as well as we could expect, I suppose. No, we're here to win the race. It doesn't really matter which driver, and so I suppose we've fulfilled that objective. Congratulations again. Thank you very much. ホンダ、マルボロ、マクラーレン、その圧倒的な強さはまた栄冠を勝ち得た。If you try to compartmentalize Grand Prix racing and then identify the free time, you'd have very little, and that's not the way I choose to approach it. I take my family with me to Grand Prix as much as possible. P2 very clear for the second place finish. Your top six, Alan. アラン・プロストの36回目の勝利を称える国歌ラ・マルセイエズが演奏される。表彰台で絶えず流されるこのフランス国歌こそ、プロストが F1 グランプリ史上最強のドライバーであることを物語る。彼はまた彼自身の偉大な記録を塗り替えたのであった。I don't really waste time thinking about have I achieved, am I more successful, am I this or am I that. I just really look forward and think, okay, next challenge. I have won 15, 16 races, but and been amongst those some beautiful wins, but I always believe my best one is still to come, and that's what keeps me going, is the feeling that the best is still to happen. If I had to retire, you know, I could play golf because I enjoy golf, but I know that I can't stop saying, okay, now I stop motor racing, I'm going to play golf. It's stupid. I know that we all have this kind of problem. When you're very successful and you have a fantastic life, then if you have to stop and change, I think it's for a few months would be very difficult. たゆまぬ向上心を見せる2人の天才プロストとセナ。91年もまたしたたかに激しく対決していくことだろう。これが F1 英雄たちの住みか。